Oh, ho, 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 ho. संदेश आते हैं। Pao, arju mesen lo boss, lason ase ke hidi chiri si le arpuk det along le lo boss. Non phoilin start. Yo. To ko arju nang bo. Jun chiplong le hedi, lun lun lo si titi ko. Lasi don mali atum alangli helo biye lekthe, alangli jumesen jumesen pen itum aphan lun nangparju ponpot alangliphan ri pak chardet nang. Tangte sir, nangliphan nelitum eson question abang nangchorjudun lang, nangli si lapu-an kejumeret nangli kopisi kecholo lapen ke nangli kopisi keklem kedamlo labangso question abang rat aphan than pachini tha sir. Oh, laso alam puthai abang ke neli ke WhatsApp, Facebook, Instagram ta use det masi ne seta jumesen lo. WhatsApp, Facebook, Instagram pu ha sir. Inte lake koson lo singer pen le kacherap ke ante nangthan pachini tha te. Bai iskon anta nangthan nanglang pu he. Facebook, WhatsApp, Instagram si use rong pote singer ke konatsi keman theklang mati ko ho. Athema Karbi Anglong akorte ke arje mepikpak ho chinilo pu. Tangte sir, nangliphan aro nelitum eson question nang-arjudun thulang, nangli kodak dak si lun kelun dam longlo lapen abang ke nangli koson pensi singer kemanlo nangli than pachini tha de rat aphan. Ahokpet abang ke neli ke bihek pensi singer abang ke kemanji pulo seta man un-edetlo, athema bihek ko abang ke nelam ne ithedet. Lasi non thedung si singer abang ke manpinlo. Lapen abang ke ne Karbi Anglong angkang ke dam long-anglo, lun lun dam long-anglo, seta West Karbi Anglong abang ke kedam phere hiklo neta. Kopi pulo sir ho? Kopi pulo ma ko West Karbi Anglong ason ke mimi hom pen nangvardun re ti lun kelun long ta. Aphrang ta damlo mati ko di West Karbi Anglong damlo. Lun lun bomlo abang ke state along si komat ma risomar atum ne ke mimi hom si nangvardun re lo ko nangvardun re lo seta. Lun junje tik nangvardun letlo seta. Amat lasi kaphere kathera dokok masi ne ke West Karbi Anglong ke dam oi herem di kilo alam abang ke lalu. Boys, tema lahai risomar atum ta thangta buji ong-edet ong he laho. Kopi pe sa sila pasap kra deret meme ong laho.